uyazoyifunayo wena uyazoyifuna iXhosa Carnival ngumnyhadala wokubuyisa isintu siyokubuyisa indlela yezinto ezenziwa ngayo kwaXhosa. Namhlanje sinesession ezimbili. Eyokuqala isemina ingenela eholweni. Itopic ibidiscusswa namhlanje ngumsebenzi okanye indima edlalwa ngudade bawo ekhayeni. Abantu bayakhuliswa babuyiselwa kwizinto esele zilahliwe. Besizama ke into makhe sibuyele kwinkcubeko yethu khona ukuze izinto zethu zohamba kakuhle. Ekwesibini size sizoqhubeka ngaphandle. Lo mcimbi lo weCarnival ubaluleke ngoba ukhumbuza izinto zakuqala ezasenzeka kudala ukuze nabantwana bethu bayazi into ezasenziwa kudala nezinxibo zakudala nendlela kwakuxhelwa ngazo kudala. Ama-events abalulekile ngento yoba adibanisa ulutsha nabantu abakhulu kwaye kuthethwa ngesiXhosa umntu azazi ke ngoku apho asuka khona. Umculo wesiXhosa okholose kakhulu ukuhambiseni imessage ebantwini. Siyabonga kakhulu ngoba kuthi kuyasiphuhlisa oku kangantobana konke okuthe kwenzeka apha bekukuhle kakhulu. The event started very well. Everything, the weather was promising, yes, with the drizzling, but during the day, everything changed. The rain started. We had to move the event to the indoors. Siyalibulela lithuba loba abantu babe beza ngokubuninzi babo kuba ngoku namhlanje sibone elinye inani elithe qatha kuneliya langaphambili. Lonto kubalulekile kubantu abasha ukuthi bangalahlekelani nemvelaphi yabo. Bazi ukuthi kunento eningi ofanele bazifunde ngobuntu, ukwazi ukuhlonipha, ukwazi ukuthi babe nembeko, ukwazi ukubekezelelana, ukwazi ukwemukelana, ukwazi ukuncedana, ukwazi ukuthi kuso sonke isikhathi umuntu ungumuntu ngoba enceda omunye. Kubalulekile ukuthi sizazi sazi amasiko ethu, sazi nezithethe, sazi imvelaphi nentsukaphi apho sisuka khona. Sizazi uba singobani, sizalwa ngobani. Yonke loo nto leyo ihleli kuyo inkcubeko namasiko ethu ekufuneka nawo siwasebenzise ngokomculo, ngomdaniso, ngomxhentso esinawo. Ndivuyile kakhulu ke ufumana invitation yoba nami ndibe ngomnye wabaculi abazocula abazokonwabisa abantu njengomculi wendawo nami kuba kuthiwa induku entle ibukwa ezizweni kodwa mna abantu bendawo endisuka kuyo besupport me abantu bendawo endisuka kuyo bandiphakamile. Amanani ayandonwabisa namhlanje ethembeni loba nabanye abangekhoyo bawuviva ukuba baphoswe yeyona nto ebalulekileyo bathi babekho ke kunyaka olandelayo. Sifisela ukuthi ingaqhubekela phambili njalo imicimbi enjengale ngakho ke sithi forward leXhosa Carnival forward. Ukuvakashelwa okanye ukuvizithelwa nguminister yenye yezinto engasoze sayilibala. Izinkumkani zakwaXhosa bezintathu bezikhona kunye nathi abantu abadala kunye nabantwana bekunjeya. Ngicela ukubulela kuwo wonke umuntu who's an organizer of the event. Xhosa Festival is important. This is the only way you're ever going to preserve our own culture and roots, you understand? So, Xhosa Carnival, boom, boom, there we go. Yeah man, ndiyabulela.